Я страха смак забыў амаль зусім. Быў час. Быў час, калі пачуцці халадзелі ад крыкаў ночы. Валасы ўставалі, нібы жывыя ад бязглуздых казак. Я жахамі насыціўся па горла. І над маёй злачыннаю істотай яны не маюць улады больш. Чый крык там? Чый крык там? Чый крык там?